¿Sabías tú que la flor de pitaya abre en la noche para ser polinizada y que pocas veces se puede observar tanta belleza? Sí. Así que disfruta, comparto contigo este momento tan importante para mí, viendo cómo las abejas que llegaron a mi jardín están polinizando mis flores de pitaya. Bendiciones, dale like y suscríbete. Linda, digo que sea grande esa pitaya. Ah, ¿estás trabajando? Yo voy a quiero un casa de pitaya, la saco de allí. No, sí, la sombra no me gusta.